Hebu angalia wale ambao mmeweka hivi, ni vile hamjapata kofia ama namna gani? Mtapata. Haya, weka namna hii tusalimiane. Ogembo oye! Ogembo oye! ODM! ODM! Tuko tayari. Mtanikubalia umasiketi yake chinkomi. Nikubalia nimpe ambaye ni klanja wa kule bunge, Mheshimiwa Junet Mohamed, atusalimie na atambulishe wabunge wako pamoja hapa. Give me the mic. Ingoyo korutomo gambia magena Ogamana simbere negasiare Marimo korutomo gambia magena Ogamana simbere negasiare Siasa tera ikatigeriogi Ogamana simbere negasiare Kisegimo bwate manyango erachie Ogamana simbere negasiare Kalikorara no are saiti Ogamana simbere negasiare Chira riete na chiago ikerania Ogamana simbere negasiare Igago tichorero mogambia makara Ogamana simbere negasiare Osimama bwate na bora bagose Ogamana simbere negasiare Ogamana simbere tana korara Ogamana simbere negasiare Omo chekiamo ganinya iranerie Ogamana simbere negasiare Ogamana yeito sukumemeremo Ogamana simbere negasiare Magenderera korira bono goikanya kwane rinde mumanye Era igoira chiri senta abasare basoma busaya Ohaga chisi di senta sekere guodi abana basoma Driving sukuru na chaka abana baito bamanyobo gendia Abari mubaisi di bonzi ero basoire koba permanenti Okonyire na shabane ya iteki mwene nere rombuyere Stadium orosirie, chitiro cheitero agachie Kasimbo moto tarikorara, magana moko rutaya na ya kibose Naina bange bari bakoruta, abande na bwakonyie Motago tigere na ragamba, etamweye monaragora Siase goika abanto bateba, yabarorire na ningo isaine Aki siasa nensenzi Korutomo gambia magena Ogamana simbere negasiare Marimo korutomo gambia magena Ogamana simbere negasiare Siasa tera ikatigeriogi Ogamana simbere negasiare Kisegimo bwate manyango erachie Ogamana simbere negasiare Kalikorara no are saiti Ogamana simbere negasiare Chira riete na chiago ikerania Ogamana simbere negasiare Igago tichorero mogambia makara